Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid daraini, amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ammal muhlikatu, lan anapun utawi pira-pira perkara kang rusak, sesuatu yang menghancurkan sebanyak tiga perkara. Settong, fasyuhun, mongko iku medhit, cerrek, bânnya' nyamana, cereket, coplèngnga dâlem, celleng burin, dan to bânnya' nèko. Fasyuhun medhit, syadidun kang sanget, nèko yang mencelakakan dirinya. Ai bukhlun tegese medhit, syadidun kang sanget. Dhâddhi, fala yuaddi, mongko ora nekani, ta' merri sapa wong kang medhit mau, ma ing barang alaihi kang wajib ing atase bakhil. Fi min haqqillahi, saking hakke Allah, wa haqqil khalqi, lan hakke makhluk, ta' gelem azakat. Nèko orèng medhit mencelakakan dirinya. Cerrek. Wa fi riwayatin, dalam siji riwayat, bânnè menggunakan kata-kata fasyuhun syadidun, tapè fasyuhun medhit muta'un sè toro'. Sè pacerrek sè toro' bi' abâ'na. Ai bukhlun yuti'uhu, medhit kang tundhu' sapa bakhil, kang tundhu' ing medhit apa sapa al insanu manungsa. Dhâddhi, dâlem manossa andi' sèpat medhit. Semua andi'. Kèng sè ta' bhâghus nèko mon ètoro'. Kabbhi andi' sèpat cerrek, gitu loh. Sè ta' bhâghus nèko sèpat cerrek mon ètoro'. Amma law kanal bukhlu maujudan fi nafsi, anapun lamun ana apa al bukhlu medhit maujudan iku ana, fi nafsi, dalem ati, ghairu muta'in, kang ora den tundu'i, fala yakun, mongko ora ana apa medhit iku muhlikan, ngerusak, menghancurkan. Mon medhit ghellâ' ta' ètoro', medhit nèko ibaratnya ngempet. Polana mon orèng ta' andi' sèpat medhit, celaka. Misalnya ollè bhâjârân, bhâjârân dâri lako. Ta' andi' sèpat medhit, ta' kèra dâpa' dâ' romana. Ayo ra ambu, ayo ra ambu, ghemmet. La medhit rè bâdâ, tapè napè kowa? Jhâ' toro', gitu loh. Mon ta' andi' sèpat medhit, kan ghellâ' ko ghemmet kabbhi. Pa-apana nèko? Dhâddhi, napè kowa? Medhit nèko, mon sèpat medhit ètoro', maka muhlikan, menghancurkan. Mon ta' ètoro', fala yakunu muhlikan. Li'annahu, kenapa mè' dânto? Li'annahu, karna satettene medhit iku minas sifatil lazimah, iku satengnga saking pira-pira sifat al-lazimah kang tetep mesthè lin nafsi kadhi awa'-awa'an. Karna sèpat medhit nèko pastè bâdâ. Kabbhi andi'. Tapè sè ta' bhâghus ka'dinto, sèpat medhit ka'dinto sè toro' nèko yang menghancurkan. Orèng medhit nèko lho, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ta'amus sakhiyyu dawa'un." Mon padhângnga orèng lambâ' mesthè dhâddhi obhât. Matamoy dâ' orèng lambâ', nyaman dhâ'ârâ. Dawa', wa fi riwayatin syifa. Tapè wa ta'amus syahih da', dhinèng napè kowa dhâ'ârâ orèng cerrè', ta'un dhâddhi panyakèt. Manès sè kowa. Dâpa' dâ' romana derposan. Bânnya' napèna nèko. Bânnya' sèbuna. Padâ nganè kaulâ, sanajjân la anu pon kaonjhângan ompamana salameddhân, tapè cerrè' ghârrâ. Napèna sè ghârrâ? Jhâjhâna, dântella. Rèng asalameddhân nèko kareppa mabhunga orèng. Mè' samadhâng nèko la pasangan ghighi palsu noro'. Dhâddhi, wa ta'amu syahida, dhinèng padhângnga orèng meddhâ' nèko dhâddhi panyakèt. Wa fi riwayat, dalam satu riwayat, ta'amul bakhil da' wa ta'amul jawad syifa. Anapa mè' dânto? Dânto bhâi. Orèng la-ola bhâi nèko nang-tanangan. Nang-tanangan, sapa sè ola rowa nyaman gitu lho. Nèko dâri dâdâna nèko. Dâri essèna atèna ka'dinto. Orèng meddhâ' ka'dinto aberri' padhângan nèko dâ' tamoy nèko berrâ'. Dhâddhi samadhâng nèko ta' nyaman. Anapa mè' padhângnga orèng lambâ' dhâddhi obhât, dhinèng padhângnga orèng cerrè' dhâddhi panyakèt? Karna orèng cerrè' nèko likaunihi yut'imud dhaif, karna orèng cerrè' nèko aberri' padhângan dâ' tamoy, ma'a thiqalatin, berrâ'. Ta' pas gitu lho. Dhâddhi samadhâng nèko berrâ'. Wa tafajjurin, atèna rosak, wa adami tibi nafsin, ta' lega atèna. Maka dâri ka'dinto, ca'èpon Imam Khawas, innahu yudlimul qalba, yadlamu. Orèng cerrè' nèko atèna nèko petteng. Fayambaghil ijabah ila ta'ami sakhi dunal bakhil. Mon èonjhâng, la jhâ' ènta dâ' orèng cerrè', iyâ, tapè dânto dâri jhubâ'na orèng cerrè'. Bâdâ carèta neng kitab Ihya. Bâdâ orèng cerrè' soghi. Èondhâng ka onjhângan bi' tatangghâna. Bi' tatangghâna nèko èberri' padhângan nyaman. Tatangghâna lambâ' gitu lho. Èberri' padhângan nyaman. Padhâng bhâreng orèng sè soghi nèko. Cerrè' tapè. È tempo èpadhâng molè nèko tabu'na kembung. Èpadhâng orèng sè cerrè' nèko. Dhâddhi, dâ' ghumma ngaolok dokter. Èpanggil dokter, dokter konang ghi tobib nyamana. Can dokter, "Ota'aghi sè bâdâ dâlem tabu'na jiyâ." Dâ' remma jâwâbbhâ? Jâwâbbhâ dânto, "Amoto jhâreng kakana nyaman rè sè èpakalowar alè." Engko' mon èpakalowar tè matè engko' dâggi' kowa. Èla cerrè'. "Wala ataqayya'uha," bi' dinah bi' engko' ta' èpalowa. Èko dinah nyaman lakè' tabu' la dinah. Èman. Nèko orèng cerrè' ka'dinto. Ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi polè, "Asy-syakhi," orèng cerrè' ka'dinto, "la yadkhulul jannah," ta' kèra lebbu sowarghâ. Orèng cerrè' dâ' jhâkatta nèko lho. Cerrè' dâ' jhâkatta. Ca'èpon Imam Sa'id Al-Khudri, nèko penting pong-pong ghi' odi', pola ghi' bâdâ, engko' mè' cerrè', korangè dhibi'. Ca'èpon Imam Sa'id Al-Khudri Al-Qatadah, qala, "Dzukira lana annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam," nèko qala, "Arba'un la yajidu rihal jannah," empa' orèng ta' bhâkal nemmo bâuna sowarghâ. Bâuna, lho. Bâuna tok la ta' ollè. Bâuna sowarghâ nèko, "Wa inna rihaha," bâuna sowarghâ nèko, "la yujadu min masirati khamsimi'ati am." Nèko bâuna èkèdhing nèko 500 taon. Ollè èkèdhing, mon rèng cerrè' nèko la ta' ngèdhing. Dhâddhi bârâng napa? Can Ki Burup orèng empa' ghi. Sèttong, al-bakhil, orèng meddhit. Nèko sè ta' bhâkal nemmo bâuna sowarghâ. Al-mannan. Al-mannan nèko mon ri'-merri' èdhât-ondhât. Dât-ngondhât, tao merri-merri, cè' anu, marè ro-soro ta' ghellem, èdhât-ondhât. Kakè jâ la sampè' rajâ dâri engko', èkowa. Dhâng-kadhâng sè lakè' dhâr-ngodâ sè binè', sè binè' dhâr-ngodâ sè lakè', kakè tana'aghi, tè tana'aghi bi' engko' tompes. Nèko sè ta' bhâkal ngèdhing bâuna sowarghâ. Wa mudminu khamrin, bân orèng sè ngalanggengngaghi mènom sajjheng arak. Wal aqi walidaihi, bân orèng sè bângal dâ' ka rèng towa duwâ'na. Bângal dâ' orèng towa duwâ'na. Lamon orèng ka'dinto kan kodhu sedekah, ghi. Wajib nèko, sedekah na' kowa nèko wajib. Ompamana asedekana ka'dinto karna orèng terro èkoca'na lambâ', nèko laèn polè carètana. Ollèna asedekah nèko parlona èngghi ka'dinto sè sarè ridhona Allah. Sè sarè nèko. Ompamana asedekah terro èkoca'-koca'na lambâ', ompamana. Yâ, ghu-aghung ghi' bâdâ kalompo' orèng ètanya'aghi sareng malaèkat. Dhunnyana bilân bâdâ remma, èngghi bi' polè sedekahaghi, ghâ nyambung sana', ghâ lè-ollè dâ' tarètan, èkowa. Èngghi dânto. Can malaèkat, "Kakè ngebbos," èkowa can malaèkat. "Ghendhâk bâ'na. Kakè jhâ' la sedekah bilân terro èkoca'na lambâ'. Kakè la bilân kan terro la èkoca' lambâ' kan, iyâ la wis ta' ollè pa-apa la." Dânto ca'èpon malaèkat. Dhâddhi, ca'èpon hadis kowa, orèng pètto', ngghi, èkala orèng-orèng ta' ollè ong-naongan, coma orèng pètto' sè ollè jatah ong-naongan. Kan dânto ca'èpon keterangan dhimèn kowa. Di antarana orèng sedekah, tanang kananna, tanang kèrina ta' onèng. Tanang kèrina ta' onèng, nèko sè èkoca' sedekah sirri. Sedekah sirri sè mara'aghi ghu-aghung ollè ong-naongan bâdâ è ngarsana Allah. Èkala orèng-orèng ta' nemmo ong-naongan coma nèko. Nèko di antara orèng pètto'. Anapa faedana merahasiakan sedekah? Al-khalas min afatir riya. Mè' salamet dâri panyakèt riya. Jhân ghellâ', mon lakar terro èalma, la èalem bi' orèng. Oghu, wah, panowa cè' lambâ'en. Èkala pano ngèdhing kopèngnga mekkar. Dhing mè' ta' ngèdhing kowa. Dhing mè' ta' ngèdhing kencana atèna, lakar ko lambâ', kowa. Kopèngnga mekkar, èlongnga jhâ' ghâr-pegghârân dânto. Bhunga. Was-sum'ah, bân terro kèdhingnga orèng. Faqad qala, sedangkan Kanjeng Nabi adhâbu, "La yaqbalullah," Allah ta' narèma dâ' sedekana orèng, "min musmi'in," terro èkèdhingnga orèng. Sedekah terro èkoca'na lambâ', au mura'in. Mura'in nèko, iyâ, mura'in terro èalema, wala mannanin, bân orèng sè dat-ngondat. Marè èberri' èdat-ondat. Jhâ' dâri engko' jiyâ, èkowa. Kan todus èkoca' dânto nè ka'dinto. Wal mutahaddis bi sadaqatihi, orèng sè acarèta tentang sedekana. Arowa engko' sè abângon rowa, dânto. Wal ifa, sedangkan neng-enneng. Neng-enneng. Was-sukut huwal mukhlis minhu. Iyâ jiyâ orèng sè tulus dâri orèng ghellâ' kèna Ghustè Allah. Orèng kona, orèng kona bilân ghi' jhâmanna apa napè, 2000, 1000 tahun yang lalu. Nèko al-ikhfa, merahasiakan sedekah. Hatta ijtahadu alla ya'rifal qabid al-mu'ti. Sehingga sebagian ka'dinto sè èberri' nèko ta' onèng dâri sèra nèko. Dâri terrona abâ'na, polana sedekah sirri ka'dinto bisa matè'è bhendhuna Pangèran. Endo. Dhâddhi, sè èberri' nèko ta' onèng. Sèra nèko sè èberri'? Fi yadil a'ma, orèng buta. Moro la cellèttaghi dâ' to. Wa ba'dhum, sabâgiyân nèko èsabâ' yulqihi fi thariqil faqir, èsabâ' neng jhâlân-jhâlânna rèng fakir. Rèng ta' andi'. Sabâgiyân èsabâ' kennengnga toju', dhâng-kadhâng langsung napè kowe talè'èn bâdâ neng è sampèrra rèng kona. Anapa mè' dâ' to? Nah, nèko penting nèko neng panjhennengngan. Wa mahma kanati syuhra, È kala bâdâna sedekah nèko sè èkarebbhâghi mè' umum, mè' koca' orèng lambâ', ngghi. Habita amaluhu, ya rosak amalla. Ghi' lowang ta' ollè pè-napè. Li'anna zakat, nah, karna tojjhuna zakat, sedekah, izalatul bukhli, ngèlangaghi sèpat cerrè', sèpat ngaandi'. Polana kabbhi rè kan andi'na Pangèran, kan? Can bhâjângnga kowa, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah." Lah, sèpat ngaandi' nèko dâ' remma kèra-kèra èlang. Tanang nèko dhunnya bâdâ tanang, mon sapè bâdâ neng kandhâng. Mon ajâm bâdâ neng kandhâng, mon bherrâs bâdâ neng atèna nèko èssè mahabbah dâ' Pangèran kodhuna. Dhâddhi orèng sè andi' dhunnya èèlangaghi sèpat cerrè' ka'dinto kalabân jhâlân zakat. Sopajâ atèna ka'dinto coplak dâri sèpat ngaandi'. Nèko tojjhuna. Wa tad'ifin, lan melemahkan. Melemahkan nèko ta' kowat li hubbil mali, dâ' ka senneng dhunnya. Lah, kèna bhâkal èdina. Kabbhi nèko bhâkal dina belajar mencintai Ghustè Allah nèko tanè ngenjâ'. Wa hubbul jah, dhinèng senneng dârâjhât. Senneng dârâjhât. Asyaddu istila'an 'ala nafsi min hubbil mal. Orèng lebbi senneng dârâjhât nèko buktèna. Orèng terro dârâjhât, to, dhâddhiyâ kepala desa, terro nèko dhunnyana dikorbankan. Karna pangkat nèko lebbi napè? Lebbi ngabâsai atè. Dhunnya ta' èman asalkan ko' dhâddhi. Lah, mon la dhâddhi kan angghon. Orèng asadhekka terkenal napè? Terkenal lambâ' nèko angghon tènèmbhâng sadhekkana. Asadhekka ta' èman asalkan, napa? Asalkan terkenal lambâ'. Mon terkenal lambâ' berarti sudah napè kowa ngaollè ngabâsai atèna orèng, gitu loh. Dhâddhi sè èkoca' napè kowa ejjâ nèko milkul qulub, neng atèna orèng andi' kedudukan. Bu sapa ro kana'? Bu, kowa. Kennal lambâ'. Terus, wa kulli wahidin minhuma, masing-masing cerrè' bân senneng pangkat mongghu orèng, bânnè senneng pangkat mongghu Pangèran, senneng è alam orèng, nèko muhlikun fil akhirah, mencelakakan neng akhèrat. Senneng dhunnya, napa? Senneng dhunnya, senneng pangkat, terro èkoca'na dhânto, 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 nèko muhlikun fil akhirah. Lakin, akan tetapi, sifatul bukhli, sèpat sè anyama cerrè' nèko ghi, tanqalibu fil qabri fi hukmil mitsal aqraban. Cerrè' nèko ghu-lagghu neng kobhurân dhâddhi kala. Èngghi kala, dâ' kemma kala. Moso ana' ajogèt mon kala dhânto. Lah, mestè kala na juru aja. Dhâddhi sèpat cerrè'na nèko ghu-lagghu neng è kobhurân mon pancet èromatèn bhâkal dhâddhi kala ladighon sè nyengnga'. Lah, sèpat riya'an ghellâ'. Riya' terro è alamma orèng nèko, terro milkul qulub, terro mendapatkan simpati di atèna orèng, napè nèko dhâddhina? Wa sifatur riya' tanqalibu fil qabri af'a minal afa'i, dhâddhi olar. On. Abâ'na terro koca'na dârâjhât mongghu orèng ghu-lagghu neng kobhurân dhâddhi olar, dhinèng sèpat cerrè'en nèko dhâddhi apa? Kalajengking. Dhâddhi mon orèng nèko tojjhuna sedekah ingin dikatakan orang lambâ', ingin terkenal orang dermawan, berarti, misal moro merri', ri'-merri' ghi. Mon la ri'-merri' berarti kalana koros. Tapè sangghâ olarra lempo. Anapa mè' lempo? Polana ollèna sedekah terro è alamma orèng. La riya' nèko dhâddhi olar. Ompamana cerrè', cerrè'en dhâddhi. Ompamana ri'-merri', èlang napè kowa? Napa koros kalajengkingnga. Tapè sè lempo olarra. Adhu, saomes nèko, duwâ' nèko. Dhâddhi sabâghu dâ' koma. Al-ikhfa, merahasiakan nèko lebbi salamet dâ' bulâ sareng panjhennengngan. Lebbi salamet dâri napa? Dâri petaka nèko. Dhâddhi sèpat ghellâ', wa ammal muhlikat, dhinèng sesuatu yang menghancur. Anapa sè mèkoca' menghancurkan? Dântô. Polana sakabbhiyânna orèng nèko kabbhi terro bahagia dhunnya sampè' akhèrat. È dhunnya bahagia, akhèrat bahagia. È kala orèng nèko bâdâ è dhunnya cerrè', otabâ lambâ' tapè terro è alemma orèng, mangka kebahagiaan itu gagal. Nèko menghancurkan. Gagal karena napa? Karena ternyata ketika bâdâ è kobhurân, èpapa' kanca nyamana kalajengkèng. Terros, mon abâ'na riya' terro è alemma orèng, dhâddhi napa? Dhâddhi olar. Èngghi ka'dinto. Dhâddhi dâ' ghumma, ya kodhuna polè panjhennengngan beccè' kan ècarèta'aghi samacam nèko, beccè' atè bulâ bi' panjhennengngan sopajâ èlang sèpat cerrè'en ka'dinto. Orèng salameddhân nèko bhidhâ. Rassana orèng lambâ' bhâreng orèng cerrè' nèko, orèng sè teliti saonèng ka'dinto. Nèko sèttong, orèng cerrè' tapè cerrè' sè dâ' ghumma, cerrè' sè ètoro'. Mon cerrè' ta' ètoro', èngghi enten. Saterrossa èngghi ka'dinto wa hawan mutba'an. Hawa napso sè selalu ètoro'. Hawa nafsu yang selalu diikuti, hawan mutba'. Hawa napsona diikuti. Napa mè' ikuti? Èngghi ka'dinto terro è alemma orèng, lè toro'. Terro dâ' iyâ, lè toro'. Kahilasan nèko sobung. Karna napa? Karna napsona ka'dinto selalu ètoro'. Ta' melalui, ta' ikut dâ' tatanan sè bâdâ. Wa ijabul mar'i li nafsihi, bân gawo'en orèng dâ' abâ'na dhibi'. Gawo'en orèng dâ' abâ'na dhibi'. Dâ' ghumma sè èkoca' gawo'en orèng dâ' abâ'na dhibi' yang menghancurkan dirinya sendiri. Ca'èpon Imam Qurtubi, "Wa huwa mulahadhatun laha bi'ainil kamal," memandang dirinya orang yang sampurna. Can kesimpulan, "Oh, mon bânnè engko'." Nah, nèko. "Wah, mon bânnè engko'." Nèko yang menghancurkan diri. Artinya napa? Harapan menjadi orang bahagia bâdâ dhunnya sampè' akhèrat gagal. Karna è dâlem atèna sè èobu èngghi ka'dinto gawo' dâ' abâ'na dhibi', memandang dirinya itu sampurna. Wal istihsan, bân nganggep abâ'na nèko bhâghus. Loppa ma'a nisyani minnatin minallah, sartana loppa bahwa kabbhi nèko anugerah dâri Ghustè Allah. Panjhennengngan ta' bisa sedekah, mon bi' Pangèran ta' èpacècèng sedekah. Panjhennengngan ta' bisa entar dâ' masjid, mon bi' Pangèran ta' napa? Ta' èpasengka dâ' masjid, ta' èpasenneng dâ' masjid. Kabbhi nèko minna. Nèko sè èangghep anona dhibi'. Mon bânnè engko', fa in waqa'a 'alal ghair, mon terjadi di atas orang lain, wahtaqarahu, bân menghina, meremehkan orang lain, itu namanya bânnè ujub, tapè sombong. Dhâddhi, mon ngagungngaghi abâ'na dhibi' tanpa memperdulikan orang lain, itu namanya ujub. Tapè mon ghellâ' angghuna dhibi', ghellâ' ngèna orang lain, meremehkan orang lain, itu namanya sombong. Nèko padâ tadhuna nèko. Padâ-padâ sowarghâ ka'dinto nolak dâ' orèng nèko. Ca'èpon Imam Ghazali, "Ihdar salasan, tako'abân dâ' bhârâng tello', min khaba'isil qalbi, sakèng pira-pira parkara kang ngotorè atè." Polana Pangèran ka'dinto la yanzuru ila suwarikum, ta' ajhelling penampilan, ta' ajhelling kèsing, sè ètengalè èssèna atèna. Atèna kotor napa bhunten? Congo'. Maka ca'èpon Imam Ghazali, tinggal bhârâng kotor sè bâdâ dâlem atèna jiyâ. Sabhârâng tello', min khaba'ithil qalbi hiyal ghaliba ala mutafaqqihatil asri. Bhârâng tello' nèko sè ngabâsaè dâ' orèng sè alèm, dâ' orèng sè pènter è zamanna. Mon ta' tè-atè, aromasa pènter, enta mondhuk, tadâ' ghumma, apal nèko, apal nèko, nèko biyasana kajangkit bhârâng tello' nèko. Orèng sè ngartè ka'dinto, orèng sè èkoca' alèm ka'dinto, mutafaqqih. Wa hiya muhlikat. Bhârâng tello' nèko jhughân menghancurkan. Ompamana terro salamet ghu tapè terjangkit bhârâng tello', rèpot sè salametta. Bân polè nèko, wa ummahatun li jumlatin minal khaba'is, bân bhârâng tello' nèko termasuk endu'na, korbhina. Nah, endu' nèko korbhina, mè' lega. Korbhina sejumlah sesuatu yang mengotori atèna bulâ sareng sampèyan. Korbhi nèko. Dâri laènna, sèttong napè? Lènè sè korbhina kajhubâ'ân atè, al-hasad, hasud. Hasud ka'dinto mon bâdâ orèng laèn senneng sakè' atè, nèko hasud. Rep-ngarep, kemalingan, tabra'an, bhângkar apa, nèko hasud nèko. Nèko yang menghancurkan. War riya, riya, terro èalemma orèng. Wal ujub, ujub, gawo' dâ' bâ'na dhibi' èkala alako bhâghus èsangka ollèna dhibi'. Tanpa pertolongan Ghustè Allah, orèng saongghuna ta' mampu berbuat baik tanpa pertolongan Ghustè Allah. Nèko kodhu tegghu' nèko. Ompamana ghânèko biyasana sabellunna asaor adhânte' embu'-embu', yu-yu, ya, adhâng moro ghânèko engko' kenceng tahajjud satèya. Sambi kennèng bâdâ keterangan nangès, sebab can pangajiân rowa, air mata sèttong berharga, bisa nyalamettaghi sèngko'. Terro ghânèko bisa tahajjud, marè tahajjud san bisa mengeluarkan air mata nèko bukan semata-mata kehebatan bu sampèyan. Èngghi sabâb partolonganna Pangèran, tanpa partolonganna Pangèran ta' bisa. La'-mala' ètunda. Dinah ra ghi' tangghâl sabâriyâ kowa. Tangghâl 21 bhâi dâ' budi. Tempo 21 lagghu' bhâi, temmo tellasan. Anapa? La memang la ta' dapat jatah hidayah dari Gusti Allah, ta' ollè minnah. Dhâddhi segala kebaikan seseorang itu sadhâjâna minnah. Anugerah, pertolongan dari Gusti Allah, jhâ' sampè' ako' abâ'na dhibi', nèko sè èkoca' ujub, termasuk di antara korbhina kajhubâ'na atè, ujub nèko. Riya', ujub. Fajtahid, mongko nemmen-nemmeno sira, fi tathhir qalbika, ing dalem nyocè'aken atè sira, minha, saking tello' kajhubâ'ân ka'dinto. Sabâb ka'dinto, nèko penting. Fa in ajazta anhu, panjhennengngan mon ta' mampu ngèlangaghi hasud dâri dâlem atè, ta' mampu ngèlangaghi riya' dâri dâlem atè, ta' mampu ngèlangaghi ujub dâlem atè, fa anta an ghairihi a'jaz. Lebbi ta' mampu dâ' laènna. Kènè nèko, misalla, mè' la bâdâ bi' tellor, rèng ajâmma bâdâ. Tellorra bâdâ. Mè' la bâdâ bi' tamanco. Iyâ, iyâ, polana bâdâ ajâmma nèko. Nèko endu' nèko hasud, riya', ujub. Mon panjhennengngan sareng bulâ tidak mampu untuk menghilangkan tiga sifat yang jelek yang mengotori atè bulâ bi' panjhennengngan, mangka sèpat sè jhubâ' laènna ka'dinto lebbi tidak mampu. Dhâddhi ajhâr bâdâ orèng hajâ' bâjhi, engko' mè' bâjhi dâ' orèng, Bâ', mè' bâjhi dâ' orèng. Bâ', dâ' tello. Rèng-orèng jiyâ la ta' noro' maodi', padâ ento dâ' abâ'na dhibi'. Orèng ro njhâlâni takdirra bi' dhibi', jhâ' ro'-noro' bân. Dâ' tello. Can Pangèran, can Kanjeng Nabi, "Kullun muyassarun lima khuliqa lah." Kabbhi rèya ghâmpang. Ghâmpang untuk apa orang diciptakan? Mon orèng ka'dinto can Pangèran kakè ahli sowarghâ, mesthè napè ghuwâ èberri' ghâmpang kalakowan sè maraghi lebbhu sowarghâ. Mon can orèng kakè jiyâ la ètakdir lebbhu naraka, èpaghâmpang ngalakonè bhârâng sè maraghi lebbhu naraka. Kakè la jhâ' ro'-noro' la, la du'aaghi tho' bhâi, la ta' osa bâjhi dâ' orèng, dâ' tello. Koca'èn abâ'na. Mon hajâ' ujub. Mon hajâ' ujub. Apa mon bânnè engko' orèng laèn tèdung, ya engko' la, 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 padâ ento la. La, la, dâmma la. Kakè dâ' iyâ jiyâ sabâb partolonganna Pangèran, Mbak. Tanpa partolonganna Pangèran ta' iso. Engko' ca'èna abâ'na nèko. Jhâ' lantor dâ' nèko dâggi' buruna hawan mutba', abâ'na mengikuti aliran hawa nafsu. Dhâddhi èlmo nèko mamandhekkaghi sèpat ta' bhendher sè bâdâ dâlem dâdâ nèko, lho. Bânnè lanto-mèlanto nyarè bhâreng. Pojok bâreng ju'-toju', wa. Anu, jiyâ anu, iyâ la karan. Wah, tanco' ghuwâ. Wah, tanpa sara hasut dâ' orèng laèn. Èlmona la ta' paju mon dâ' ènto. Wala tadhunna, wala tadhunna, bân jhâ' nyana bâ'na. Annahu yaslam laka bi niyatin shalihah fi ta'allumil ilmi fi qalbika. Wa fi qalbika syai'un minal hasad. Jhâ' nyana bâ'na. Engko' pastè salamet dâri sèpat ghellâ', dâri sèpat jhubâ', engko' ollèna ngajhi niyat bhâghus. Tapè dâlem atèna ka'dinto makè la ngajhi bân arè, ghi. La ngajhi bân arè. Bân arè, ko. Engko' la, pokokna bân arè dâ' remma ngajhi kowa. Tapè dâlem atèna nèko ghi' pennèng nèko. Hasudda ghi' pennèng, riya'na ghi' pennèng, wal ujubul ujub ghi' pennèng. Èngghi nèko padâna bhâreng ajhâmo kowa. Ajhâmo-jhâmo kowat ghi. Tapè ngakan bhâreng sè mara ghi' ta' kowat. Ajhâmo sakè' tengnga. Nalpè' li-bâliyân. Èngghi sobung, alako-alako èko ngènom, ngènom jhâmo. Nalpè', lagghu' ding-tabrinding bâdâ guma. Bâdâ neng ghâlângnga. Èngghi dâ' ènto, ampon la ngajhi bân arè, pon. Tapè dâlem atèna terjangkit hasud, riya, ujub ghi' bâdâ. Èngghi rèpot sè manfaata. Polana nèko ummahat, termasuk indu'na kajhubâ'ânna atè. Atè ka'dinto, èlmo ka'dinto èompama'aghi saperte sareng ojhân. Aèng ojhân nèko, lho. Aèng ojhân, grotok, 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 èserrep kan ghedhâng, èserrep kan katès, èserrep kaju membhâ. Dhâddhi aèng ojhân ghellâ' ana bârna, mon èserrep kaju membhâ, maka aèng ghellâ' dhâddhina dâ' guma. Paè'. Mon èserrep ghedhâng, mangka rassana arassa ghedhâng aèng kowa. Mon èserrep kan katès, mangka aèng ghellâ' apa? Napa? Arassa katès. Jhughân èlmo dâ' kèya, dâ' orèng hasud, tet. Mangka èlmona èghâbây hasud. Èghâbây sombong, èghâbây nèko, padâ bi' nèko. Dhâddhi dâ' remma orèng ngajhi jhâ' pas pabersè atèna, paèhlas ka Allah. La dhâggi' yang muncul ghellâ' sèpat khasyah, tako' dâ' Ghustè, baru bisa mèttèr nangès dâ' Ghustè Allah. Mon ta' ènèko tèbuwâng rèpot sè nangèssa, kecuali bâdâ omong ta' bhendher nèko sè nangès. Sakè' atè dâ' ènto kowa, ajâmma èlang, lebbilan ngèngonèn. Padâ bi' carèta, ko. Bâdâ orèng maca khotbah, sè maca khotbah ka'dinto jhângghun potè. Jhângghun potè, sè ngèdingngaghi nangès. Nangès sè ngèdingngaghi, tanya'aghi bhujârâ. Kakè ghellâ' engko' maca khotbah, can sè maca khotbah la bhunga. Berarti engko' sè maca khotbah rèya la maso' dâ' dâlem atèna, ya sè ngèdingngaghi nangès, ko. Ètanya'aghi arapa ghellâ' mè' nangès? Èngghi, Yai, bulâ nangès, pola èkala' bulâ ajhelling jhângghun ghânèka potè, enga' dâ' embi' bulâ sè èlang, ko. Nyanggu marèng nangèng, rèpot sè nangès dâ' Pangèran. Kenapa? Karna nèpa' nèko yobbu, nyarè kanca dhâng-kadhâng. Dhâng-kadhâng ètoronaghi sèpat hasud, riya, ujub ka'dinto. Sèpat hasud nèko orèng sè berrâ' èkala' orèng laèn na' ka'dinto nyaman. Bâdâ orèng mellè kalong, la kapèlengngen, la nyello cèthak, la nyello apa, mellè bodrèk, arapa? Polana tatangghâna mellè kalong. Bâdâ kancana, bâdâ tatangghâna mellè sepèda, la mencret. La nèko kalakowan, jhâ' kodhu èlmo maso', selalu napa tersiksa kehidupan. Dhâddhi dâri ka'dinto pong-pong bulân pasa mangkèn kesempatan emas èberri', kesempatan odi' beccè', beccè'. Mon Pangèran beccè', ko' bersè'èn, èlebbuwaghi dâ' bersè'èn naraka. Mon bulâ bi' panjhennengngan ta' kobhur beccè' padâ bulâ èngghi panjhennengngan Èngghi, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Èlangngaghi ujub, èlangngaghi cerrè', belajar. Belajar lambâ'. Mon ri'-berri' bhârâng, mon ri'-berri' kèkèraghina orèng sè èberri' ka'dinto bhunga, senneng, jhâ' dhâddhi panyakèt orèng laèn. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. اللهم صل على محمد.